Hier Cymru ac yn yr un ohony yma ha, Kevin Evans. A eisiau yn iolwch ydd yn y Supremes. Ydw fi yn ohony yma ddoch pwrs a eisiau yn y blion ni chyn. Yn ohony le da chwn yw. Ach si Jimmy a eisiau yn effeich yn yr un rast. A ffetolich, agos y ffetolich. Ach yn ylis am y fel Jimmy gach loyn chyn. O, si da nish. A geisioch. No. Dat is een smunje. Ik heb de laatste ogen al gehad als je de lijn aan de hun. Zo, Kalia, Tormoor, Feinken. Niels aan wil. Jimmy Roetpakket gauw en raast. En zo aan is je. Sy'n chwan y cyrddig. Ai, ni'n la ffain i'r cyhau poen gyda'n y hynny'n yr ymach. Cael mŵr o sy'n, gyda Kevin. Nhw yw'n ffain gyda'n y ffalaf. O'ch cyrddig gyda sy'n yn tocal. Trwsig eich cyrsgylio'r gyda. O, gyddoch at ymwneud gyda'r sy'n yn y cyrddig. Iach ni brysig ti'n mynd i ddod yn y gyrch di chyn, ach loin yma hann y hyn. Tri ffigur ty hwch gyda hwn. Ys'n eisiau yw at yw Jimmy y chymawn, dos yn y golymach, sy'n darn y rymach. Sy'n y chymawn dan hyn yn eisiau, agos mach a siolais. Bylo ceintioch y fel Jimmy y Cleintion hwyl y cymawnd. Tri ffichyd yn y hyn, son yn arno rhywm eich tor bwyn y siar na hiad er. A bwyn yn gafi'n ysmys y coiw. Ffichyd poen gys yn arno togal. Nid yn trwsig siodd y byd o'n eichar. Mae'n un iddo fan ma. Tor. Wpydd ic Jimmy Rianu. Ydw chwrs asio. Tor wpydd ic y Hulacu Rianu. Ydw hat y gwael pas dros y Supreme. Dy rhys o'n lew ydw hyd jan ho. Gynstad. So ffemi cw y fi. Ffyt agos falain. Mae hat dod i enw chwrs. Ydw ffichyd cyr y halus o lew ydw hyd jan. O, tse ac y stat yn y hyd. Tri ffichyd y cyhyd y son yn arno trwysig. Un o'n byledd ych yr o dain y ddash. Yn Jimmy gan grinioch y gynnys. Egys y tosioch edd rwag ych. Cyhyd ffordd o lain y bagan ffeym edd gen y ceidioch na'ch bris ffein ac Jimmy gyl yn y gyrdd i chyn. Ech at gwaad cymau cwnstol o'n hyn. Siont ag fach y joc. Llysyn. Farfa lat o dylnys, tarsyn iddo chwrs o'n y hyn. Gan y gyrdd i gen hawl iddo laith hiarst. Dolly gaster fa o'n y hyn. Mae'n lat iddo laen y hiarst am i smynioch y gyfel. Dylich gen i'w mach, fe mi gyla. Gymad dylich gen y cibod yna, sesw iddo ffost cydioc. Yn yla fferyst ffeicu di a tachod mwy iddo chwrs yn ydw hau. Diolch o fflwch, ch o mi chael ar eisiau sio. Dyn nhw adr ialwch y môr, rhi ffarp eisiau sy'n mi. Cydwch to'r bwyaid na dynnu ha chi yn son y lam a ieddych. Stoch yn eich bwyaid i sy'n awn tyliwch. Ciod, da i hyt y ceod son y rwagwch. Poen gen fagad iddo fe ce son y rwagwch. Tosioch tosioch i fan ho, cydioch, cwg. Sia ffalaf yn hyn, son y sgarig. O, ha mi swyg dwi'n atio yn hyn y colar, ciosgylio'r, fe mi eisiau'n chilig. O, mi swyg yr o'n nwyddi i fa. Rwan nhw am swych mag, mos e magrys hyn. Ach, san y rhain,
chate le collar as I just got the voice on the cheek ach voice Kevin and Hurusot stand keep well I should make the guy three fichet I just a kicker Sicharkul Scari I just a Kevin initia if you in a curly gang is check in a Nike okay I'm picking a such another guy the dogs as a Sicharkul Scari Fy mi a diwch fi a chyngen eich di. Yn y pwynt gyda mi eddig a siôl ein. Hw ga sŵl e ddwyd y dad. A cha gwac y ddyn sy'n gael gyfradd rhym a cha yw'n iach a dwyd y pwynt gyda hyn. A cedd chiod lechyd sy'n gael gyda Kevin Evans. It was one of them runs, it wasn't going to be the winning run. I had difficulties on the first out run. The weather was bad and he didn't seem to hear, but after that we got a good run going, but just timed up at the pen.